Kuulge, aga kui SKT langeb, siis see on ju hea. See rohelistel kindlasti hea, jah. Rohelised on muidugi, et kes ikkagi tahab, et me vähem toodaksime ja vähem loodussaastame, siis on selles mõttes on see hea uudis. Nende jaoks tõepoolest, aga ma ei tea, kuidas siis nagu politseile või õpetajatele palka maksta või samade Riigikogu liikmetele, aga jah, see on küll niimoodi, et minu arust see ongi probleem meil, et selle rohepöördega ja üleüldse, et ega me ju tegelikult aru ei saa, et kas me peame nagu rohkem või vähem või kuhu suunas minema. Nagu räägitakse, et me peame minema nii vasakule kui paremale, samal ajal üles ja alla, ette, taha, igale poole peame minema, aga et mingit selget nagu seda suunda ei ole, et mis asi see on, et ta on ikkagi selline segane, on see kogu see rohepöörde asi. Rohepööre on selles mõttes, et ta meenutab natukene sellist kommunistlikku propagandat natuke, et ta on idee poolest on ilus, ta on utoopiline, sest ei ole sellist ressurssi, millega seda ära teha, ei ole raha, ei ole inimesi, mitte midagi. Aga idee on ilus ja väga palju on seal silmakirjalikkust on, väga-väga palju. Ehk siis... Ja veel kord, ja sellest tohi rääkida ka, keegi tohi öelda, et ma ei usu rohepöördesse. Siis ei ole parketi kõlbulik kohe. Te tahate jõuda sinna, et kui kõik tarbiks vähem, siis praeguses meie maailma majandusmudelis see kõik ei oleks ühiskondlikult jätkusuutlik. See jookseb kinni, jah. See mudel jookseb kinni, see on nagu jalgrattaga väntum, et tagurpidi ei saa vändata, natukene lõtk läheb ja siis on pidurid kinni kõik. Aga veel kord, et kui me praegult ju räägime, et see on rohepööre, me ostame jällest uusi autosid, kuigi öeldakse, et uue auto tootmine on ju tegelikult kallim kui vanaga sõitmine. Et mis asi see rohepööre siis ikkagi on? Igal pool on see sama probleem tekib, eks ole, et kas me tahame rohkem kulutada, me tahame nagu majandus peab kasvama, aga kuidas ta peab kasvama? See ongi minu arust on selle ideoloogiline probleem, et see praegune, see meie ideoloogia on nagu natukene, mitte isegi natuke, ta on nagu kinni jooksnud. Et me tahame kogu aeg jõukamad elada, aga tegelikult see ei ole nagu võimalik ühel hetkel, seda ütlevad kõik, et see planeet on nagu ei kasva nii palju, et ei ole neid ressursse niimoodi. Et me tegelikult peaksime vaatama, et kuidas nagu mõistlikumalt elada, kuidas nagu rõõmsamalt elada. Selleks ei ole vaja nagu ringi tormata kogu aeg kõike muud. See on hoopis nagu selline sügavam teema. Seda me täna õhtul vist ära ei suuda katta.